ni. Ɛ jɔw ŋɔak kä kɔn nɛy diaal te kä media. Mi cu ruacɛ kɛ jɛ ruacɛ mɔni. Ciɛ marä kɔn Nuäär lan rɔ̱dan thuɔ̱k. Wut mi cua Riek Machar thilɛ mi jiɛɛk mi ca la̱t raan cia bä nhial bɛ bɛ lar ɣöö i̱ yɛn nɛy ti mi ca la̱t i̱ jiäkɛ i̱ gua̱a̱ni mi ca la̱t ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ji̱n gul ji̱n ɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n puɔ̱nydu gul ji̱n ɛ ja̱ŋ. Ala gan Machar ca lo̱k ɛ ji̱ dhɔaaran diaal ca riet mi gua̱a̱ ca lar ɛ wut mi cua riet göny. Ci riet göny ɛ lar ɛn ɣöö ciɛ maari. Riek Machar ca lo̱k ɛ Nuäär diaal ɛmɛn ɛ ɣän puɔ̱ny ɛ riet göny cä lo̱k. Kuɛ cäŋ kuac ɛ la Riek Machar ɛ nhɔakä jɛ kä ca Riek Machar lo̱k ɛ nɛy diaal. Ɛn dee ŋu lɛl. Ɛn wä lɛ cäŋ kä 3 kä pay 7. Ruɔ̱n 2022 wi̱cɛ bä kɛn. Mal kɛ li̱w jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cäŋ jɛn diaal thi̱n. Ɛn gatdun ɛ Michael Ruɔt Waw Ga̱a̱c la te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn dhol ɛ tɔt ɛmɛ dhol ɛ cual ɛ Ruɔt Waw Ga̱a̱c pan cɛ ruac cɛ video rɛ cɛ lat canɛ liɛŋ kɔn diaal. Ruɔt Waw Ga̱a̱c dee kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k mi kun a wä kɛ thuɔ̱k ɛmɛni ɛ dhol ruac ɛ ta̱a̱ raandan kä Bentiu. Ɛn dhol ɛ pay ruac ɛ ni tämɛni. Dhol Bentiu. Kä jɛ la ruac kä naath Europe. Kö yɛn diaal te yɛn ɛn ma mual diaal tiɛl bä tɛ̈r thi̱n. Kö di di kɛ ti na li̱w thi̱n cikɛ nyɛn ŋa̱rä. Ɛn cä wec ji̱ Bentiu diaal cäŋ jiɛn yɛn diaal bi jɛn rɔl a thiac, bi jɛn rɔl a thiac cäŋ dee wi̱i̱ kö ŋa̱c jɛ thilɛ ko̱r mi cia tɛr. Kä thilɛ mi dee jiääk a lɔcdä. Kɛ thuɔ̱k. Ko̱ŋ inɛ kɛ li̱w ni ɣöö yɛn diaal ti yɛn kui̱c mi ci yɛn mi kula ben a jiök a Gat Macar i̱ ji̱n ŋak ilo̱k Gat Macar lo̱ŋ. Ɛn ko̱r mi ci kɔn tɛr bä Riek Macar ba luɔ̱nyä. Mi kɔn wä tɛl a ji̱k a i̱ ɣöö ko̱r mi di̱i̱t Gat Macar ba luɔ̱ny. Gat Macar banɛ ka̱m raar kɛ ko̱r. Cä lat cieŋɛ kä ben nyɔk lat ɛ walɛ. Mo̱o̱ kɔn guɛrɛ kä tet kɔn buɔ̱nɛ nɛ kɔn ji̱ malä. Ɛmɛ thil bɛ kiɛt bɛ tet ɛ guɛr buɔ̱nɛ cɛ bi lar ɣöö nɛ kɔn bɛ kä lony. Thil bɛ kiɛt puɔ̱nɛ tet kɛ bɛ guɛr buɔ̱nɛ bä cɛ bi lar ɣöö nɛ kɔn bɛ kä lony. Bi nyuuri jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛn a cikɛ ciɛl nɛ kiɛn ti tɛr ko̱r. Mi wa ko̱r mi di̱t mi wa wä tɛr ɛ jɛn bia kulɛ guic ɛ wut mi cua Riek Macar ba jiö bɛ raan nɛ ku cikɛ ko̱r di̱t tɛr bikɛ bɛ luäk ɛ jɛn. Ko̱ mi cɛ nhɔk wut ɛ cual ɛ Salva Kiir ɛ ci ko̱r ɛ ciɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ bɛ lar ɛ ɣöö wanɛ rɛy malä. Mi cɛ guic ɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tiam ɛ Nuääri bɛ lar ɛ ɣöö thilɛ mal kä Junub. Ciɛ tɛ̈ wän jɛ lɛt ɛ wee mi lɛt ni nyin kɛ nyin lɛt ɛ go̱o̱l lɔcdɛ kɛ lɛt ɛ kɛ thany ni nyin kɛ cä lɛ riɛk. Kä cäŋ ɛ gat ɛmɛ kulɛ wä duŋ cä lɔc Nuäär diaal kɛ lɔcdɛ kulɛ ruacdɛ kä a barap kɛ bɛ ti̱ti̱ yɛ tin bikɛ lat. Kiɛ guic ni cäŋ ɛ dan ɣöö dɔ̱ŋ ca jɔwdu ca ben ŋic ɛ Nuääri kɛ kɔn pi̱c kɔn muc kɛ ciöt gööl. Min ɛn ma muɔl diaal ala kɛ lä ba ɣɔn dhan ala wa̱ ci la wa̱ kɛ ciöt mi göl. Bä wä liɛŋ thi̱n kɔn kuec a rap bä cukɛ cuŋ li̱n ba rɔ kɔɔr a duŋ ran ba bi liŋ a Nuäär diaal cär mɛ ca duŋ ci bi lɔn wä luɔl wä jɛ nɛɛ cä rɔ kɔɔr ca ben nööŋ a Nuäär diaal cä bä lat yɛn ɛmɛ a barap. Kɔn gua̱n ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ala gaat Nuäärä. Riek Macar puɔ̱t kaakni gaat da̱ŋ bärɔw tekä ci ji̱n kɛ gua̱ndan kɛl te ci ji̱n kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Thil mi te ci ji̱n kɛ jɛ gɔlä. Jɛn ɣöö go̱r ɣöö nɛ Kuɔth Nhial kɔn cuɔ̱ŋ ni ɛ bum jɔɔr randan ci bi di̱t ruac kä media ci jiɔk pan ŋi̱ jɛ tiɛny ɛ ti ria̱a̱m mi ciɛ lat. Ɛ jɛn i̱ yɛn di̱t ni ɣöö ruac ni yɛn kä media kɛn ɣöö wiee ni yɛn kä yɛn Nuääri ŋuan yɛn lɔ̱ŋ. Mi cia rɔ moc kɛ kɛl mi cia mat tämɛ kɛ lɔc kɛl ni mɔ dee yɛn kumɛ dee yɛn tiam ŋäcä. Mi a tetdun ma la thuɔ̱k kiɛ lät yɛn ɛmɛn ɣöö yɛn ɛ thuɔ̱k ɛn i̱ yɛ lɛm lɛm i̱ cäŋ ba cia nyieny ca juɔc ca na juɔc ca juɔc ca na juɔc kä thilɛ yɛ kuak te ro̱ŋ raan mi ciɛ jiäk i̱ bi ko̱r tɛɛr nyin ku diaal ɛ kɛn ɛ ruɛtni. Dam cɛ riɛn ɛ kɔn wän ɛ kɔn nyiec käjɛ. Kä tɛɛr i̱ yuɔrɛ kɛ piny mɛ ria̱ nyali. Jiäkä macdiɛn jiäkä jɛ wi̱nɛ. Kä dam mi thiriɛn i̱ a ria̱ bol mi thiri kɛ kɔn. Ala dhɔn Nuäärä a ca dual. Kä bi raan a bɛ lat kä media ɛn a ŋa̱r a mi gua̱a̱ ɛ duŋ cä lɔc nɛn diaal kɛ lɔcdä ɛn cä ku ŋänh rɔɔdä puɔ̱n ɛn ma mual diaal ɛn kärɔa. Ɛn puɔ̱n ɛn kärɔadä bä ŋänh rɔ kärɔa ji̱n puɔ̱nydu ŋäth rɔɔdu ji̱n kärɔadu. Duŋni ɣɔn ɛ gua̱a̱ bi raan wä thi̱n ɔ ŋi̱c kɔn ɛ wä kɛ la ba ɣɔn kɔn diaal ɛ kɔn ŋa̱c ɛ kɛn ɛ kɛn diaal thil gua̱a̱ cɛn thi̱n ɔni. Bi ŋän jɔw dɔ̱r a kɔn mi ci rɔ mɛ cä bɛ lät ɛ cä wä thi̱n bi ŋän jɔw dɔ̱r a kɔn bä ben jiäk kä media ba bɛ liŋ a Nuäär diaal ɛn ti lät kɛ piny i̱ ji̱n i̱ ca ŋäc. Mi ji̱ ram pay ben te bɛ liŋ jɔw mɛ biɛ liŋ a jɔw ŋa ɛn jɔw ram ruacɛ ni. Kɔn a ci na bi cäŋ rɔɔdiɛn ni kä. Kɔn a ran ɔ lar ɣän ɛmɛ cak ni bi ran liŋ ni jɛ.